Notre-Dame. Lasse de ce calme plat où d'avance fanée, comme une eau qui s'endort, croupissent nos années. Lasse d'étouffer ma vie en un salon étroit, avec de jeunes fats et des femmes frivoles, échangeant sans profit de banales paroles. Lasse de toucher toujours mon horizon du doigt, pour me refaire au grand et me élargir l'âme. Ton livre dans ma poche, autour de Notre-Dame. Je suis allé souvent, Victor, à 8 heures l'été, quand le soleil se couche, et que son disque fauve, au bord des toits qu'il touche, flotte comme un gros ballon d'or. Touche à toi et reluis, le peintre et le poète, trouvent là des couleurs pour charger leur palette, et des tableaux ardents à vous brûler les yeux. Ce ne sont que saphir, cornaline, opale, t'ont à faire trouver Rubens et Titien pâle, Ithuriel répand son écrin dans les cieux. Cathédrale de brume aux arches fantastiques, montagne de vapeur, colonnade, portique, par la glace de l'eau doublée. La brise qui s'en joue et déchire leurs franges, imprime, en les roulant, mille formes étranges aux nuages échevelés. Comme, pour son bonsoir, plus d'une riche teinte, le jour qui fuit révèle la cathédrale sainte, ébauchée à grands traits à l'horizon de feu. Et les jumelles tours, ces cantiques de pierre, semblent les deux grands bras que la ville en prière, avant de s'endormir, élève vers son Dieu. Et c'est qu'à sa patronne, à sa tête gothique, la vieille église attache une gloire mystique, faite avec les splendeurs du soir. Les roses des vitraux, en rouge d'étincelles, s'écaillent brusquement, et comme ses prunelles, s'ouvrent toutes rondes pour voir. La nef épanouie, entre ses côtes minces, semble un crabe géant faisant mouvoir ses pinces. Une araignée énorme, ainsi que des réseaux, jetant au front des tours, au flanc noir des murailles, en fil aérien, en délicate maille, ces tulles de granit, ces dentelles d'arceaux. Aux losanges de plomb du vitrail diaphane, plus frais que les jardins d'Alcine ou de Morgane, sous un chaud baiser de soleil, bizarrement peuplé de monstres héraldiques, éclosent tout d'un coup sans parterre magique, aux fleurs d'azur et de vermeil. Légendes d'autrefois, merveilleuse histoire, écrite dans la pierre, enfer et purgatoire, dévotement taillés par de naïfs ciseaux, piédestaux de portail, qui pleurent leurs statues, par les hommes et non par le temps battu, licorne, loup-garou, chimérique oiseau. Dogue hurlant au bout des gouttières, tarasque, guivre et basilic, dragon et nymphantasque, chevalier vainqueur de géants. Faisceaux de pliés lourds, gerbes de colonnettes, myriades de seins roulés en collerette, autour des trois porches béants. Lancette, pendentif, ogive, trèfle grêle, où l'arabesque folle accroche ses dentelles, et son orfèvrerie ouvrée à grand travail, pignon, troué à jour, flèche, déchiquetée, aiguille de corbeaux et d'anges surmontés. La cathédrale, lui, comme un bijou d'émail. Mais qu'est-ce que cela, lorsque l'on a dans l'ombre suivi l'escalier svelte aux spirales sans nombre, et qu'on revoit enfin le bleu, le vide par-dessus et par-dessous l'abîme, une crainte vous prend, un vertige sublime, à se sentir si près de Dieu. Ainsi que sous l'oiseau qui s'y perche, une branche, sous vos pieds qu'elle fuit, la tour frissonne et penche,
Le ciel livre chancelle et valse autour de vous. L'abîme ouvre sa gueule, et l'esprit du vertige vous fouettant de son aile en ricanant voltige, et fait au front des tours trembler les garde-fous. Les combles anguleux, avec leurs girouettes, découpent, en passant, d'étranges silhouettes au fond de votre œil ébloui. Et dans le gouffre immense où le corbeau tournoie, bête apocalyptique, en se tordant, aboie, Paris éclatant, inouï. Ah, le cœur vous en bat, dominé de ce fait, soit chétif et petit, une ville ainsi faite. Pouvoir, d'un seul regard, embrasser ce grand tout, debout là-haut, plus près du ciel que de la terre, comme l'aigle planant, voir au sein du cratère, loin, bien loin, la fumée et la lave qui bout. De la rampe où le vent, par les trèfles arabes, en se jouant, redit les dernières syllabes de l'hosanna du séraphin. Voir s'agiter là-bas, parmi les brumes vagues, cette mer de maisons dont les toits sont les vagues, entendre murmurer sans fin. Que c'est grand, que c'est beau, les frêles cheminées, de leurs turbans fumeux en tout temps couronnés, sur le ciel de safran trace leur profil noir, et la lumière oblique, aux arrêts tardis, jetant de tous côtés de riches incendies, dans la moire du fleuve en chasse sans miroir. Comme en un bal joyeux, un sein de jeune fille, aux lueurs des flambeaux s'illumine et scintille, sous les bijoux et les atours, aux lueurs du couchant, l'eau s'allume, et la Seine berce plus de joyaux certes que jamais reine n'emporte à son col les grands jours. Des aiguilles, des tours, des coupoles, des dômes, dont les fronts ardoisés luisent comme des aumes, des murs écartelés d'ombre et de clair, des toits de toutes les couleurs, des résilles de rue, des palais étouffés où, comme des verrues, s'accrochent des étaux et des bouges étroits. Ici, là, devant vous, derrière, à droite, à gauche, des maisons, le soir vous en ébauche, 100 000 avec un trait de feu. Sous le même horizon, Tyr, Babylone et Rome, prodigieux amas, chaos fait de main d'homme, qu'on pourrait croire fait par Dieu. Et cependant, si beau que soit, ô Notre-Dame, Paris ainsi vêtu de sa robe de flamme, il ne l'est seulement que du haut de tes tours. Quand on est descendu, tout se métamorphose, tout s'affaisse et s'éteint, plus rien de grandiose, plus rien, excepté toi, qu'on admire toujours. Car les anges du ciel, du reflet de leur aile, d'or de tes murs noirs les ombres solennelles, et le Seigneur habite en toi. Monde de poésie, en ce monde de prose, à ta vue, on se sent battre au cœur quelque chose. L'on est pieux et plein de foi. Aux caresses du soir, dont l'or te damasquine, quand tu brilles au fond de ta place mesquine, comme sous un des pourpres un immense ostensoir, à regarder d'en bas ce sublime spectacle, on croit qu'entre tes tours, par un soudain miracle, dans le triangle Saint-Dieu se va faire voir. Comme nos monuments à tournure bourgeoise se font petits devant ta majesté gauloise, gigantesque sœur de Babel, près de toi, tout là-haut, nul dôme, nulle aiguille, les fêtes les plus fières ne vont qu'à ta cheville, et ton vieux chef heurte le ciel. Qui pourrait préférer, dans son goût pédantesque, au pli grave et droit de ta robe dantesque, ces pauvres ordres grecs qui se meurent de froid?
ces panthéons bâtards, décalqués dans l'école, antiques friperies empruntées à Vignol, et dont aucun dehors ne sait se tenir droit. Oh, maçon du siècle, architecte athée, cervelle, dans un moule uniforme jeté, gens de la règle et du compas, bâtissiez des boudoirs pour des agents de change et des huttes de plâtre à des hommes de fange, mais des maisons pour Dieu? Non pas. Parmi les palais neufs, les portiques profanes, les parthénons coquets, églises courtisanes, avec leurs frontons grecs sur leurs piliers latins, les maisons sans pudeur de la ville païenne, on dirait, à te voir, Notre-Dame chrétienne, une matrone chaste au milieu de catins.